Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala oeqnan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, Baoq myavnuiv nae hawtsov taq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni, hawr-eu yawzaq 16-anr nae 18-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Uqduq tanq-eu yanrsanrkhof-anr tafler-eu muiq-eu jaq-eu gardeuq-anr nawmaf mr ngae, aqcawq mawrni mr-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Khoerlof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda nawmaf-anr guiqlanq maqbif-a. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr gafnaeq ngae, awq-aq tanqkhoq-anr dur-eu tsawrhaq deuq lof-aer darhae bawbaw-aer gafmq-eu jeq taqjanr. Aqyawfmaf-aq, aqcawq biciq poeq-eu gharduq uqduq tanqnymr lafkhoer maqaer, garma doeni maqaer, darhae baw-awr gafnaeq-eu mae. Ngar dawrcoeni aernaeq nya. Aqyawfmaf-aq, yawqha kharza panq-aer ghae-eu guiqlanq zaghaq jir-euq gar dur mae. Aerkhawf, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr nawr gafnaeq ngae, armar laf nae mr-eu jeq arcar laf maqbi siqni janr-awq. Nawr khoerlof-aer janr ngae, aqcawq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu jeq-anr mawrnya-eu nawq-euq Aqda nawq-anr guiqlanq bif taef-a. Nawr guiqlanq shar ngae, awq-aq tanqkhoq-anr dur-eu tsawrhaq deuq lof-aer taqjanr. Aqyawfmaf-aq, aqcawq bi hawmawr-eu gharduq uqduq tanqnymr lafkhoer hawr-eu garma gartsmr doeni yawf-awr guiqlanq shar-eu mae. Ngar dawrcoeni aernaeq nya. Aqyawfmaf-aq, yawqha kharza paq-aer ghae-eu guiqlanq zaghaq jir-euq gar dur mae. Aerkhawf, nawr guiqlanq shar ngae, kuvlawv lafkhoer urler-awr, larghov piqtaeq taq-awr, maqmawr lar-eu nawq-euq Aqda-anr shar-awq. Tsawrhaqzaq maqmawr-euq jeq-anr mawrnya-eu nawq-euq Aqda nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Nawmaf maqdzaq-eu zanr janr ngae, aqcawq bimawr-eu gharduq janr-eu tsawrhaq deuq lof-aer, myavpyawq nyoeq keur ni taqghae. Aqyawfmaf maqdzaq ni dzanqluf gar aqcawq hawsiq nyani, myavpyawq cirjawf ni jawr-eu mae. Ngar marjawv ni aernaeq nya. Aqyawfmaf-aq, yawqha kharza paq-aer ghae-eu guiqlanq zaghaq jir-euq gar dur-eu mae. Nawmaf maqdzaq-eu yanr janr ngae, myavduq pufshawr-awr uqduq kavjur-awq. Khoerlof-aer janr ngae, nawmaf maqdzaq ni dzanqluf-eu garkawv tsawrhaqzaq deuq maqmawr nya khawf, tsawrhaqzaq maqmawr nya gar jawr-eu nawmaf-euq Aqda mawr taef-a. Tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu jeq-anr mawrluf-eu nawmaf-euq Aqda, nawmaf-anr guiqlanq biflaf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaq-euq nymr naeq-aer ghawqmanrni maqkaq gar, gawvcav nae arbar diq-eu jeq ciqceuq khoeqtaq-euq mae. Miqdzaq yawner byataq-euq garma naqler ni ka-eu tseudeuq-anr arbar diq-anr taq-euq gharduq mae. Tseuka banq-eu tsawrhaq deuq jawrgar, arnan ba miqdzaq yawner arbar anr-eu sanqbof oekeuv-eu mae. Aqyawfmaf tseuka-eu banq-ir-euq garkawv bisiq-eu sanqbof mae. Tiqpov nav, Miqyaer garkawv arbar diq-eu khoer hmq-anr durler ni noeqdov lar mir-a. Aqyawf khoerba mqtav jawr-awr, ngar mrlaeq gar hawluf-eu jeq ngar-a. Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr mawr-euq lof-aer, aqdui nae yawmuiq jeq mr-euq garkhawf aqyawf mawr-awr nuikhanr shir-eu mae. Baoq myavnuiv nae hawtsov taq-euq mirnae, Kalizaq armur-anr maqaer, loqdui dui-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, aqyawf pyur bifnaeq ngae, aqdui arnavni or or-aer yawmuiq jeq armyavni mrtaq-euq aqyawf mawrjir taq-euq mae. Aqdui nae ciqcurni guiqlanq shar-euq dawq-anr aqyawf narhaq luf-eu mae. Aqdui maqdzaq-eu yanr janr-awr dzardzaq sheuq ngae, aqdui-euq Aqda mawr khoeqluf mae laer siqnya-awr, aqmyanmyan khar sheuq-eu lof-aer sheuqnya mae. Miqyaer yawqjeq navluf mawrluf-eu mae laer siqnya-eu khoer-aq, ngar mr-eu jeq-anr aqcawq hawluf-eu ngeur-eu maqsiq laer noeqkhoeq-eu jeq, aqdui-euq nuima lafkhoer maqpar bi anr mae. Aqdui tsaq-eu jeq mr ngae, aqcawq lafkhawv taevnaeq laf-eu maqloq. Miqyaer naeq-aer aqdui lavtsaq ghaq-awr, aqdui nae mrlaeq-eu deuq naeq-aer janrtsaq ghaq jir ngae, aqdui iqbax mr khawf, myavpyawq narmaer cawv-ir gar maqya guv-a. Mirtsaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer yawmuiq paq-aer hawluf-awr, aqyawf-anr sarjax zif-eu deuq-anr ghaq bifluf-eu mae laer siqnya-awr, aqdui nuima sarlaevni ghaqnaq naq nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, dawqtawvluf-anr nawr mawrnya-eu mirnae guiqlanq huiq mir-a. Ngar khar noeq khar mr-eu nawr siqnya mae. Nawr nuima tsaq-eu jeq-euq arpoeq-anr ngar siqnya-awr, aqcawq aqjox-aer noeq khawf nawq-anr tsaqni daefnya larni cawba naeqlaf. Aqdui aqjeq mr-eu aqcawq mawrluf mae. Aerkhawf, aqdui aqjeq mirnae khoerlof-aer mr-eu nga laer Miqyaer mawr-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq yawq shardawq car, Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Dawqmq yawr car dawq car-awr, uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.